tąkanie harynka i stary knaker. No to już mamy dzisiaj ostatnią sobotę latośnego karnewalu. Za 3 dniożki we wtorek pójdziemy kajsik na śledzia, a zatem we środa 10 lutego kapelunki będą nam na palice suli hasie. No, kto tam pójdzie na te tąkanie harynka, to pójdzie, ja do kupy ze moim haźbitką, latoś na zicher nie. Już jak sam nieraz zgodo pisał, co ten czas festelnych balangów, bigli, biesiadów i te całkie zapusty, jak insze łoszliwce go dają, rozpusty, zawdy zetrwają od nowego roku, aże do ostatku, aże do tego śledzia, po którym je ta szczoda popielcowo i fajran tańcowania i uciechy. Kajsik żech wyczerał, co ten gryfny, dobrotliwy charakter Ślązoków pokazywał się we tym ci tańcowaniu, saniówkach, no, albo szlichtadach, kolędowaniu w roz, we szumnych zabawach. Szykowne, wysztafirowane ucieszne dziołchy tropili się, no co by w ten czas nojść, chycić przyszłego chłopecka z kulitego i że bez post po tej szczodzie popielcowej będzie już na to zaisto za nieskoro. Jeszcze moja starka na te 3 ostatnie dni zapustów na niedziela, poniedziałek i wtorek godali kusę dni, kej wszystkie szpasowali, fimlowali, kej sprawiali szlichtady, kej tańcowali bez dzień i noc do padnięcio i kej jeszcze młodzioki przeblikali się za Żydów, Cygonów, roztomajtych Tatarów, za dziadów. Jeszcze za roztomajto gadzina, bery, capy, wilki i co tam jeszcze. W to by tam co nie godał, że te ostatnie dni, te ostatki to zawdy było mocka uciechy i szpasu dla wszystkich, ke jeszcze każdy dawał pozór na ten srogi, nieskorzy post. I to będzie richtyczny szluz ze karnewalem, szluz z tymi zapustami. A ja nie byłby hojgen z pnioków, kaj bych sam nie wspomniał starych chwali, starych geschiktów. Przesamiarkujecie, że mnie, festelnie uzwiekowanemu człowiekowi, lekci się wspomnieć, co mi się przytrafiło pora lot temu nazad, niż spomiarkować, jeśli dzisiaj był we haźliku, albo i nie. To było jakoś po tym łoszkliwym śledziu, po tym tunkaniu harynka na ostatek karnewalu. Teraz jeszcze bocza pamiętam, choć jakieś tam czarne dziury w tym Filipie też mi się już uplącli. I no, jak to szło dalszy? Śledź, harynek, a można to i kaper był jaki, ostatki, popielec. Ludzie, chyba mi się już wszystko teroski pometlało. Moja starka zawdy go daj, co we ten harynkowy wtorek dziobał styrczy blank za drzwiami szynku, knajpy, kaczmy i akuratnie zapisywał wszystkich, którzy dopiero po 12 w nocy wylazują ze bligla, ze balangi. I nie dziwota, co już kejsi we XVI wieku jeden Araber godał swojemu sultanowi, który się mianował Sulejman II, i że Poloki bez zima dostawają ptoka, fimla i festelnie bez karnewal wariują pod wielunem, kapelonek nie posuje hasim palicy, kere to hasie dopiero leczy te wszystkie głupoty. No ale co tam, nie będziemy tam się jakimiś Araberami tropić, styknie co powie i że już od starego pierwy go dali tako powiarka. Zapust smutny, post wesoły, będziesz chopie bez rok goły. I bez to, żeby nie było nikaj w tej powiarce, musielibyśmy wszystko na łopach zbajslować. Telajno, co nie zawdy człowiek poradzi zahaltować, zabrymzować ze tymi harynkowymi głupotami. I ja, teroski cosik mi się sam belunce. Jakosik tak we ten wtorek sprawił się ze 4 harynki solone, jednego żywego kapera, takiego wiecie, srogego, fetownego karpa i tu się wszystko napoczło. Raziłek te harynki do Auzgusa, nalał aż do rantu wody, co by one się dobrze wytoplali. I no coch tam nie skorzy kuknął, to zawsze w tym Auzgusie wody już nie było. Słepali ta woda, choby mój kamrat byno gorzoła u Petra, a nie skorzy fanzoli się, że nie słepie. Abo co? Cięgiem rzek dolewał, a sam już zaś nic, blank próżno. Dopiero świekra mi powiedziała, co chwrupa rajni w raju, ale ezi to człowiek musiał o wszystkim medikować, kejmona go wie i staro, i świekra, i harynki, i jeszcze kapera we wady wannie. Ta ostuda napoczna się od tego kapera. To jakoś ich było po pierwszej halbeczce. Wiecie, człowiek musi się jakoś ich zdziebko z korzeń na ta śledziowo balanga naryktować, kiedy ci do mnie przegodą ludzkim głosem ten karpf.
Ludzie zlękną jak się jak stodiosku, bo przecież nie wilio ino zapustny wtorek. No ale też zaroski wspomniał mi się kamrat, który dawno temu na Amelungu łapnął ci był karasia, pleca albo co innego i ten karaś kozą mu obrać się 3 wężbildy, 3 życzenia, które mu się spełnią, kiedy ino ta ryba wciepnie nazad do wody. Wciep pomedikował i godą. Chciałbych pojechać do Indiów. Coś ich myrgło rozsiedzić ją na elefancie blank we pośrodku tamesznego stanu Andhra Pradesh w Indiach, gawcy tak na obkoju zaś godu. A teroski to by chciał znojść się we takim srogim palaście, takim srogim pałacu. Ani się nie spodziewa, sam już jest szykownie obleczony na taki srogi zofie we richtim, gryfnym, srogim pałacu. Trochę się dziwuje, ale już zaś godą. A teroski chciałby się legnąć na tej zofie i zdziebko się ponynać ze taką wizgirną hinduską. Zetrwało mało wiele, on ci się przecucił, kole taki blank sagi, szumnej, szwarnej dziołchy, kuknąć tak na nia, a ona ci miała taki maluśki, czerwony flek na czole. Wziął i zdropał ten flek i wiecie, wygrał ku temu jeszcze nasza syrenka. Jak już powiedział przygodą w dumie, ten kaper bywa dywanie, rządził coś o jakimś ich popielcowym kozaniu, nie skorzy jeszcze przygodą po łacinie, co by nie przepomnieć i że jest ze Hasio i we Hasie już zaś się obróca. Godą wam zgupiołek do imentu i zaroski też popędalowałek do szynku na krzyżowo, bo mi całkiem i dychy go danie odjeno, tak choćby mnie co za hirtu nie ciuło. Szluknąłek ze 2, pędaluja nazo do chałupy, a sa moja Elza, świekra do kupy ze sąsiadem, bierą się, co by mi tego kapera zażnąć, zaciukać. Żol mi się go zrobiło i tak, aże do następnej wilii we badywan nie pływał, bo myślał, co przywili i mnie on coś ich takiego żyknie, jak temu mojemu sznaps kamratowi. Na ostatek pokwanskali mi się na tego śledzia, chociaż nie było mi to za tela uciechy, jak zawdy. A i że mam jest takich kamratów, którzy mają radzi ludzi za bozna robić, za balek ciś, to ty się spamiętał, deczko, i tak przed 12 w nocy napoczli mi wynokwiać te roztomajte popielcowe kozania. Gryfny to ci był kiejsik zwyk. Żoli, no co już tego żaden sam umie naokoło nie pamiętał. Tak dawniejszy babski cumber dla śląskich kucharyi, jak niemiecki Fastnachtdienstag, lebo przeblikanie się za dziadów, cyganów, Żydów i jakich tam jeszcze innych łochentoli i robienie błoznów, roztomajtych głupot. No ale wszystko to nie ma blank na trzeźwo, trzeba było już dobrze mieć pod mycką, być blank już dobrze chyconym, co by to wynokwiać i zbajstlować. Oj, gęc pniogo.